sabo hambai tini jara Agartala ni malik sabo ini singnai boro nukhana omoni malik Tripura saro abono norok nukhana borong na chanani nayo Tripura chini Tripura sani Agartala ni malik bo Tripura sano omono sung tini phunungnani thangai tongo Porthamana ang sini Tripura mothani borom gnang president BK Sarno ani khuluma yaparo oro phai manjak paikya sini titi ADC ni chairman borom gnang Jagadish Sarno khuluma Mike kisa disturb khlai tongkha obo kebeng mungui mano o Mike malirok omo kebeng mung khai mano obon bage tiar ma tongnai karon oro je Mike rinai boni dofani borok kebeng ei mano tai takurok bukurok ang norong no kusarnani musungo Tripura motha Bubagara chimiya Bubagrani logi wo Tripura sani logi wo tini uttor purbanchol ni joto North East ni joto leader joto regional party Bubagra baika yak mili woi sing ward North East Islamka obo message tini sini agulini hoite no sara North East rohonai tai Delhi nobo sing message rinai sini manthani bagai sing Tripura sa simiya Bubagra simiya Tripura motha simiya sing guta North East sini manthani bagai sing thanchangkha omono tini unity rally or Agartala khlaijagai tongo gobang ma kebengmong tini sabrum ne timely train salok jangnani tongmani sarak jaglia Gobang ma chinni geto chini borok phainani bagai gari reserve na kha gari tini nosto hine rijagya ahai pano tini ne Agartala loko thom pandawo yango na hari nai de tui tor tui khai borok chini matha hablai tonglai mane lama chaglai lia takhoro bokoro tai sirap sakana nongni buskango chini North East ni ojamarok chino matho Bubagra be baksa borok phainai ang norang ni thani koi mung narik nai mosung no sung thancha ma tong nai Bubagra ni logi ma tong nai chobawa Bubagra no sung logi mari nai hingkai chi sing phiok jak nai hingkai chi sini man thai man nai hingkai chi sing kusup jak mani yak ni sung yogui man nai takuro aboni bagai no sung thancha ma tong nai kaglai manglok boija sepana chukli riton sung thancha ono kathawi ma tong nai o thancha ni mari no nasi gaino tini uttor purbanchol ni joto jamarok bo thancha ngoi paika tini chini o agulini astobol moidano tai sirap sakana norok nugana sini thancha ni ojamarok no lang phasimgo nasingna ri thancha ni ojamarok jotto no yang busajak yang digi bo nasingina ri chini thancha ni ojamarok jotto phasingano tai sirap sakaino sini borom gnang Meghalaya ni chief minister sini Konor Changma ji boro phaisok painai ang kha khlayo ani ukologo tebo kaham naring nai tongo tai tini o reri paimani porewo norok jotono kasang khai thani kono jaga kono kebeng mungta asairi di omtei khaino chung peacefully sini manthani chobano chung phunu gori nai mo kaise dristan tong thon mo kaise live mangoi tong mosek saoino jotono na hai kha kaham tai hamjang ma yafarai an kok muthaka asuktuino